Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw simsa, shim lum ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, Jun shata 30 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta, praw 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 8, kaji 18 kaw na 22 hta na rai nga ai. Shaloi Yesu gaw, jahkyawn ni gaw n hkun lu ma ai, ntsa malen pyen u ni mung utsip lu ma ai. Rai timung, Masha Kasha gaw shi a baw tawn na shara pyi n lu ai, ngu mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu a hpang hkan nang mayu ai ni, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai lam na lu ga ai. San pra ai Chrysostom gaw sumsing lamu hpe shawng n tam nna, mungkan ga hpe tam ai ni marai shagu gaw, dai mungkan ga hte sumsing mungdan lahkawng yan hpe teng sha sum mat na re, nga nna tsun da nga ai. Dai ni na mungga hta Madu Yesu gaw shi a hpang hkan nang mayu ai rai yang, mungkan ga hte dai arung arai ni hta sha ra marit ai lam hpe kabai kau ra ai lam, masha ni hkye la ai lam lu la na matu, tinang a manu dan ai ahkying aten ni hpe ap nawng daw jau ra ai lam, Madu shi a hpang hkan nang na rai yang, kaba la ai manu shabri shabrai ni ap jaw daw jau ra ai lam ni, shi hkum nan pyi baw jahkrat na shara n lu ai lam tsun da nga ai. Prat dep galu kaba wa ai ndai tsaban 21 hta nga pra ga ai anhte shinggyim masha ni wa, agrin nga ai sutgan hta, n grin ai mungkan sutgan ni hpe chyu sha, myit jung pyaw lan taw nga nna, Madu Yesu ra sharawng ai sumsing sutgan hpe shawng tam mahkawng na, malap mali rai, len pyaw taw nga ma ai, nga nna shadum ya taw nga ai. Dai majaw, anhte ni ndai mungkan hta jahkring mi sha sa pra ai ten hta e, sumsing mungdan lam hte seng ai hpe ra sharawng chye na matu, Karai a mungga hku nna myit jasu ya ai hpe dum shai let, tinang a asak prat hta manu dan ai aten ni hpe, Karai Kasang a mungdan a matu, dinghta ga ntsa hta e sak hkrung nga ai aten ni hta, kaja dik ai hku hkyen lajang shajin sa wa ga ngu, n-gun jaw dat lu ga ai. Ya matut nna, Author Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 120 kawn, 123 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 120, shanhte hkam la sai kashin kamun chyeju a marang e, Karai Kasang a amyu sha ni yawng gaw, sasana sape ni tai wa sai, nga nna Mahte laika, daw kaba 28, daw kaji 19 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Kashin kamun hkam la sai ni yawng gaw, nawku hpung a gara aya madang kaw mi rai tim, makam masham hpe sharin la ai madang gade mi sha rai tim, sasana magam a dat kasa ni rai ma ai. Sasana masing hpe sharin hkam la sai ninghkring ni sha galaw nna ngam nga ai hpung masha ni yawng gaw myit mu let, hkap la ai ni sha re ngu nna mu mada ai hte n ram ai. Sasana majan je ai magam bungli nnan gaw, kashing mun hkam la sai masha shagu hkum nan, shanglawm gumhpai na saw shaga ai. Hkristan marai shagu gaw sasana magam hta kasang kalang shanglawm na matu, nang e ya jang saw shaga hkrum nga ai. Gaja wa mung Karai Kasang a hkye hkrang la ai tsawra ai hpe hkam sha yu sai masha gaw, dai tsawra ai hpe pru hkawm sakse hkam na matu, aten galu hte sharin dabang galu galang n ra nga ai. Hkristan marai shagu gaw Karai Kasang a tsawra ai hpe Yesu Hkristu hku nna hkam la lu ai shadang hta hkan nna, sasana magam gun rai nga ai. Anhte gaw sape ni hte sasana magam gun ni rai ga ai n ngu sai. Anhte gaw galoi mung sasana magam gun ai, sasana magam gun ni sape ni rai ga ai. Anhte n hprang ai rai jang, Yesu a achyi yu ai hpe hkrum nna, an Mesiya hpe hkrum saga ai, nga nna kabu gara ndau shana ai shawng nnan na sape yan hpe myit dum ga. Samaritan numsha langai mi mung Yesu hte hkrum shaga ngut ai hte rau, sasana magam gun tai wa ai. Samaritan masha law law mung dai numsha sakse hkam ya ai majaw, shi hpe kamsham wa ma ai. Dai hte maren, San Pawlu mung Yesu hte hkrum katut ai hpang, kalang ta Yesu a lam hkaw tsun hpang wu ai. Dai rai jang, anhte hpa hpe naw la taw na ta? Laika masat 221 she rai law, anhte yawng gaw anhte a bungli ni hta sasana magam gun ni hku nna kunghpan wa na matu, shaga la hkrum saga ai. Karai kaja ai sharin dabang ni hpe ra ga ai. Sung ai tsawra myit hte kabu gara shiga hpe grau dan leng ai hku sakse hkam mayu ga ai. Ndai lachyum hku nna, anhte mung manang ni anhte hpe sasana galaw ai hpe man man hkam la ra ga ai. Rai tim, anhte nan pru sa nna sasana galaw ai hpe htawt sit kau ga n ngu mayu ai. Loi mi, anhte gara shara kaw mi nga nga, Yesu hte matut mahkai nga ai lam hpe shakut galaw ra ai. Anhte yawng kaga masha ni hpe Madu a hkye hkrang la ai tsawra myit hpe dan dan leng leng sakse hkam ya na matu shaga hkrum ga ai. Shi gaw anhte a n hkum n tsup ai hpe n yu ai sha, shi a ni htep ai, shi a mungga, shi a n-gun atsam hte anhte a sak hkrung lam ni a lachyum jaw ya ai. Shi hte rau n rai yang, na a prat gaw maren n rai nga ai hpe nang dum na ndai. Nang dum hprang wa sai lam, nang hpe karum ya sai hte myit mada shara jaw sai lam ni hpe, nang kaga masha ni hpe bai htawn shaleng ya ra ndai. Anhte hta n hkum n tsup ai lam ni gaw anga nga na re. Shai ai gaw, sasana gaw matsan mayan re ai madang hta achya taw nga na matu n rai nga ai. Matut nna galu kaba wa na matu man man shadut ya nga ai. Sakse hkam ya na matu shaga hkrum ai Hkristan marai hkum ngau shagu, San Pawlu hte tsun lu ai gaw, shing rai tsun yang, ngai ya e pyi lu la ni ai hte, ya e pyi hkum tsup rai nga ai hpe ngai n tsun nngai. Rai timung, dai akyu a lam a matu, Hkristu Yesu ngai hpe hkap la ni ai hte maren, dai hpe ngai nan hkap la lu u ga, kat shachyut nngai. Laika masat 122, dai hte maren sha, htunghking hta kabu gara shiga gat hkai dat lu sai amyu sha ni gaw, kasang kalang re ai rau jawm pawng ai masha ni, shing n rai, sasana magam a dat kasa ni rai nga ma ai hpe anhte mu lu nga ai. Dai gaw hpa majaw rai ta nga yang, masha ni gaw tinang a htunghking ningli hpe shaprat ai ni rai nna, shanhte a labau hpe gin shalat ai ni rai ma ai. Htunghking gaw masha ni e man man bai shalat ai atsam rawng nga ai. Masha ban langai gaw, sak hkrung masa lam amyu myu hpe approach galaw ai ru sai hpe, hpang na masha ban hpang de bai htawn len dat ya ma ai. Dai masha ban mung, shi a ten na mayak lam ni hpe dakan let, dai lam ni hpe masa hte hkrak katsi kamang hpe bai galaw ra ai. Shinggyim masha ngu ai shaloi, shi gaw shi shang lawm nga ai htunghking a kasha hte kawa kalang ta tai nga ai. Masha amyu langai mi a htunghking hta kabu gara shiga hpe hkaibang dat ai shaloi, shanhte a htunghking hpe htawn shalai dat ai hte maren, makam masham hpe mung hkrang nnan hte htawn shalai dat ma ai. Dai majaw sasana magam hpe htunghking hte shachyen ai ngu nna chye madat na ahkyak nga ai. Karai Kasang a amyu masha gambum shagu gaw, Karai Kasang a kumhpa hpe de a sak hkrung lam hte de a ningtawn ai ladat hte gale bang nna, shi hkam la sai makam masham hpe sakse hkam ya nna, kaning tam rawng ai shadan shaleng dan ai lam nnan hte dai hpe sut su shangun ai. Amyu sha langai gaw shi a hkum shi sasana galaw ai, ngu nna tsun lu ga ai. Ndai hta, Karai Kasang a amyu sha ni a shi hte shi byin ai sasana shamu shamawt lam ni a teng ai shaleng dan ai lam rai nga ai. Shawa ra sharawng ai tara shadik lam ahkyak ai hpe tsun ra ga ai. Ndai gaw matut manoi, tsang hte tsang, rawt galu kaba wa ai hkrun lam rai nga ai. Chyoi pra ai wenyi gawde shabyin ai wa madung rai nga ai. Laika masat 123, makam masham gaw, htunghking langai hta kalang hkap la jang, dai hta antibody byin nna, man man htawn shalai mat wa ai hpe, shawa ra tara shadik ai ladat madun ai. Bai nhtang yu dat ai shaloi, zuphpawng kaba a hpang n-gaw grup a laman, shawa ra tara shadik ladat hpe, hpung masha ni kalang bai sharawng shara hkap la wa ai hpe mu mada lu ga ai. Shi a n-gun jaw laika, Evangelii Nuntiati hta, Sara byin Pawlu kru gaw ndai hte seng nna aja awa shadut n-gun jaw ya ai. Dai laika hta shi tsun ai matsan mayan ni hte yu maya ni sha chye madat ai. Karai Kasang hpe hpang gara ai ngu ai hpe Popular Piety shadan shaleng ya ai. Masha ni makam masham a matu sakse hkam, ga san hte san jang, jaw ya lata kaba ai hte share ninghkring madang ap nawng gwi shangun ai. Anhte a aten hte ni htep ai Sara byin Benedict 16 Latin America hte seng nna mungga tsun ai shaloi, Popular Piety gaw Catholic nawku hpung a manu dan ai sutgan langai re ngu nna madi madun ai hta e, Latin America masha ni a makam masham hpe anhte mu lu ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Hkut Hkrai Jau a seng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Bat shagu mi tsa hkungga n lu shang lawm ai rai timung, RVA nsen jahpoi dap kaw nna, Chyoi pra ai Chyum laika tengman ai Karai Kasang a mungga nawku hpung shiga ni hpe madat la lu ai majaw, grai n-gun lu ai. RVA prat dingsa agring nga u ga, shiga hpe shapoi ya nga ai magam gun ni yawng a ntsa e mung, Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng nnan Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ba Jau a seng Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana Mugawng Jau a seng Namsheng mare lawk masum kaw bai wa shanu nga let e, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun hte RVA tengman shiga hpe tinang rau ai ahkying ten hta hkap madat hpaji n-gun la nga ai nu wa hpunau mung chyingsha ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte nkau mi gaw, dum chye shajang nna galaw sa nga ai hpe mung mu mada lu nna grai kabu n-gun lu nngai. N chye n dum shi ai ni hpe bai tsun shadum hpaji jaw dat mayu nngai. Anhte tinang shangai nhtoi ladu hkrum ai ahkying aten hta e, anhte n mai malap ai gaw langai, anhte a asak Madu Karai Kasang wa hpe rai nga ai. Lahkawng hta gaw, tinang hpe shangai ai shaloi, shinggyim machyi nna chyinghkai ya sai kanu hpe chyeju dum kumhpa jaw na hpe n malap ga, bai tinang hpe salu salat hte bau maka ra mara lajang ya nga ai chyinghkai kawa hpe mung chyeju chye htang ga ngu mayu nngai. Nkau mi gaw ndai chyeju dum gring ai ni hpe malap kau nna, tinang a manaw manang ni hpe sumtsaw sumtsan ni hte sha pyaw sha ai ni hpe mu lu nga ga ai. Kaja nga yang, manaw manang ni hte pyaw lu pyaw rai na malai, mi sa hkungga ni hpyi la, jau ni kaw shaman hkam la, jau n nga ai shara hta sara ni kaw akyu hpyi sa hkam la nna, tinang a kanu kawa ni hpe chyeju dum kumhpaw kumhpa jaw nna, chyeju dum ga tsun kanu kawa ni kaw na shaman chyeju ni hkam la, kanu kawa kahpu kanau ni hte apyaw sha nga la ra ai gaw kaja dik htum rai nga ai ngu mu mada ai lam hpe garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, 76 htu shan shangwi shapyaw da ai, Myu shi ni myit yu hpa, ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Hkut Hkrai Jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. May shata 17 ya shangai nhtoi 54 ning hpring sai, Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai majaw, ahkam akaja hte asak hkrung lu ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut na shaning law law asak hkrung hkam kaja nga let, kashu kasha ni hpe kasi kaja madun lu ai hte, manggala ga kaja law law hpe mung tsun jaw ya lu ai kanu tai nga lu u ga, akyu hpyi nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Tsawbung Jau Ginwang, Mangwinji mare lawk 3 kaw shanu nga ai Teresa Sham Roi gaw, hkungga ai Ari magam gun ni hpang de mahkawn kumhpa bai hpyi dat lu nngai. Ya ten hta mungdan ngwipyaw simsa wa na matu shagu shaja nga ai hpushawng hpuba ni a ntsa Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga. Bai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat nngai. Ya ten, hpyen majan a majaw, jam jau hkrum nna myit ru myit tsang, yawng hkyeng hkrum nga ai ni yawng shalan shabran ai chyeju lu la mu ga hte, Ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam akaja ai hte, magam bungli ni hpe galaw shakut lu mu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Ginwang Munglu Shara Ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya, Myitkyina Sara Daw Sasana rai nga ai Mugawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, kanbawm magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hkulu Shan bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Wunpawng myu sha ni yawng madat hkam la lu na matu hte, kanau Elizabeth Sabaw Doi Ra hkum nan mung hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya, sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, myit dum nga ai Laiza Jau Ginwang, Nalung hta rau sha nga lai wa sai sara kaba Lahpai Krawng dum nta masha ni hte aning Renu dum nta masha ni, agu Labang Bawkli dum nta masha ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, Nalung mare na nawku hpung masha ni yawng mung Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hta e, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw gunhpai nga pra sa lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe chyeju dum ai. Shata mi hta kalang wenyi lusha misa hkungga nawng jau ya ai chyeju madu ginwa up wa jau Moi Hpu Naw Grawng hte ningtau jau Labang Wang San hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Wa jau yan myit masin hkumhkrang hkam kaja let, sasana magam lam hta chyoi pra ai wenyi lam madun bausin ya nna, tengman jaw kaja ai jau prat hte sak hkrung hkawm sa nga lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kai Nan, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Myu Shi Ni Myit Yu Hpa ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hpe hkap madat la nga ai, nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.